come the Bulldogs. There's been talks about mergers and everything during the week. Players and officials, supporters, united we stand. Footscray has never known a day like this. They stood in the rain and cheered themselves hoarse. If he kicks this, scores are level. Kicks a goal, it looks good. Jeez, it's a goal. Come on, Doggies, have a dip. Jose Ramiro. Six, that's perfect, I think. It's a goal, and he's happy. Look at that. 5 goals for Jason Watts. The siren has sounded. Footscray have won it. Ha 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 ha